Bonsoir. مرحبا بكم الناس الكل في ال 21e édition تاع Digital Drink تونس. 21 édition تاع Digital Drink تونس. Oui صفقوا معناها. Donc مرحبا بكم الكل في l'édition 21. Edouard, il faut que la 21e édition, on va tous porter un toast au Digital Drink. اللي يحبونا واللي يحبونا، واللي يحبوا Digital Drink، واللي يحبوا drink، واللي يحبوا digital، واللي يحبوا مرسى، واللي يحبوا سوسه، يحبوا تونس، يحبوا الترجي، كلهم مرحبا. وجربوا جربوا، surtout جربوا هاي. Ah oui, on est. Alors, bonne santé الكل، bonne santé tout le monde. Bon, شوية énergie على خاطر Digital Drink هذا باش نسكروا بيه. هذايا اخر Digital Drink قبل رمضان، قبل الصيف. Donc نرجعوا كان بعد الصيف. C'est le moment pour faire du networking قد ما تنجموا الليلة. Pour cette édition, donc, nous avons choisi comme invités les CEO نتاع les coworking space في تونس. اللي كريم aura le plaisir باش يقدمهم. اجا اجا فوتوغراف. كم صور كيش. Alors, tout d'abord, خربت صحيح. Tout d'abord, شكون أول مرة يجي معنا لل Digital Drink؟ أول مرة بالحق. يا beaucoup. شكون سمع لنا حاجة باهية، باهية حتى شوية. شكون سمع لنا حاجة خايبة؟ وين حط؟ شكون؟ حتى حد. Alors ce soir, on est toujours heureux de vous recevoir. Il y a une panoplie, une mosaïque تاع عباد étudiants, des pros de la com, profs في ال domaine تاع ال com. جماعة في مرحبا بهم الناس الكل. Les agences de coworking space, donc il y a tout un écosystème الليلة اللي احنا به نجموا نديماريو تونس. وحدها déjà، أول هنا. Et ce soir, ce ne sont pas seulement des invités, ce sont des invités, mais des gens qu'on peut vraiment remercier pour leurs efforts, quand ils font un très très grand effort, des efforts énormes pour pouvoir aider digital اللي هو تاع في تونس باش يقوموا شوية. خاطر كل ما يمكن يعطيوه، donc يقوموا شوية نعاودوا فيه. اللي هما les coworking space. انا je présume اللي فيكم على الاقل واحد مرة في حياته مشى coworking space، هكا ولا؟ شكون مشى coworking space قبل؟ الناس كلهم مشاو coworking space. حتى par curiosité، il existe في تونس، في سوسة، في جربة، partout. Aujourd'hui, on est à 50 coworking space. Ils sont très actifs. حتى في تونس، حتى برا من تونس، نحكي لنا بعد كيفاش. صفاقس، صفاقس aussi، قروان، كيف، بتنين، جربة، قلت جربة عاد déjà. بنزرت. شكون زاد داخل؟ شنو؟ بنزرت، اي بنزرت. Et comme chaque fois, avant de commencer, on tient à vous remercier tous, chacun, pour nous avoir la chance d'atteindre pas la 1, la 2, ni la 5, ni la 6, trois postes mention, 21 éditions كاملين نتاع communauté digitale. Et merci beaucoup, je vous applaudis, elle est très très fort. تعرفوا في تونس كي واحد يرجع في événement فما حاجتين، يا اما يواصل هكا الضمير، يا اما من بعد يتقدم في الانتخابات. انا je promets que je vais pas me présenter في les élections, du moins les élections politiques هذه. اما élection اخرى نتاع اشب واحد في تونس حاجة اخرى، ولا اقوى واحد في البهجة. Mais laissons tout ça à côté et on va accueillir avec plein plein d'amour nos chers invités اللي جاونا من جربة من تونس. تفضلوا جماعة حذانا. Très très fort محمد سيف وحيدة روعة. Alors, je vous donne la parole, je vous donne le podium et c'est à vous. Merci beaucoup, يعطيكم الصحة. مرحبا بالناس الكل. Donc, je me présente, Saifeddine Tarhouni, cofondateur و CEO نتاع Workzone Coworking Space اللي هو في ال Centre Urbain Nord. مرحبا بكم، ان شاء الله نعديو مع بعضنا سويعه ولا سويعه وربع مازال باهيين. Bon, je passe parole ساي بريزونتيو روحكم الجماعة وبعد نرجعوا. عسلامة عسلامة، مرحبا بكم. أنا je me présente Wahida Labidi, je suis femme chef d'entreprise et fondatrice de l'espace de coworking One Level Coworking. On est situé à Mutuelle Ville. قرب الميكرو. Mais ça marche. On est situé à Mutuelleville et on travaille sur plusieurs programmes pour l'encouragement de l'entrepreneuriat, surtout chez les جماعة l'IT وجماعة l'informatique d'une façon générale. مرحبا بكم الكل. مرحبا بكم، محمد بن غازي من جربة، عندي Cozy Coworking Space في جربة اللي هو c'est un coworking café, un espace d'événement et on peut dire que c'est un incubateur, إن شاء الله bientôt un incubateur officiellement. نخدموا برشا مع les créatifs digital في l'artisanat، في ال tourisme et services de tourisme et digital et مع société civile زاد. Et توا on s'étend un peu sur le sud en aidant les coworking space جدد باش يديمار ولا s'installent et créer des communautés sur le sud. Donc مرحبا. عسلامة، أنا روعة مقاتي، cofondatrice de Workzone اللي توا سيف باش نحكي لكم عليه. سيلا. صفية coworking space باش. باهي، donc نتصور الناس الكل عندها فكره على concept de coworking، معناها كي نحكيو coworking space، donc نتصور الناس الكل عندها فكره فاهمه اش معناها coworking space، شنو هي les avantages ولا شنو الحاجات اللي فيه. ما عرفتش فما شكون ماهوش فاهم اش معناها coworking space ولا وما باش نبداو الناس الكل mise à niveau. باهي، بالنسبه ل فما شكون عيط لي؟ لا. باهي، en fait les coworking space هو c'est un projet ولا c'est un domaine اللي بدا في تونس ما عندوش برشا، pratiquement بدا مع Cogite en 2012 ولا 2013. En fait اول coworking space بدا في تونس، حاجه معناها بالنسبه لنا comme معناها التوانسه اللي à partir بعد الثوره معناها بدات ال vague نتاع les coworking space، وحاجه طايره على الاخر انه ولاو عندنا اكثر من 45 coworking space في تونس باختلاف انواعها واشكالها. اما sachant que اللي راهو le concept de coworking بدا في المانيا مع عام 1995، معناها وصلنا احنا في 2013، واكثر بلاد فيها des coworking space في العالم هي bien sûr امريكا، puisque le concept عندهم il est معناها énorme. عندك même حتى les types و les modèles و les types تاع les coworking space غاديكا presque plus que 50 ولا 60 types de coworking space. Mais في تونس principalement les coworking space قاعدوا محصورين في ال domaine تاع l'IT وال domaine تاع ال digital، معناها ال digital وال développement informatique. احنا comme tous les coworking space اللي موجودين في تونس عندنا نفس les services اللي هو que ce soit معناها l'espace de coworking، espace de travail partagé، معناها وين يجيو العباد ينجموا يخدموا مع بعضهم في open space، معناها avec les règles تاع l'open space. En parallèle, bien sûr, فما les espaces des événements, les réunions, les workshops, les formations والكل. ومن هنا تجي الخدمه، ومن هنا pratiquement تعرفنا على ال Social Media Club اللي انا فرحان برشا لو ما استدعاونا. صفقة على روحنا برشا برشا. لو ما استدعاونا المره هذه. باهي، donc في les espaces تاع les événements, les workshops, les formations. 50% على l'invitation. تاخذ 80. Donc en fait من الاول بديت وقتها ال contact مع ال Social Media Club pour les événements تاع les formations في ال digital marketing، كيما نعرفوا ال SMC، donc يعملوا les formations que ce soit في ال community management، في ال SEO، في ال rédaction وال référencement كما قلت. Donc من الاول بدا ال contact وبديت وقتها نكتشف احنا en tant que Workzone بدينا ندخل شويه العالم ال digital، خاطر انا فوتكم بالحديث، خاطر انا من ال formation de base نتاعي قاري électronique وعامل ماستر في l'automatique ولا علاقه بال digital. معناها بالاول راهو pratiquement راهو مثلا معايا اول ما بدينا راهو قاري nutrition وكي باش تحل cabinet تاع nutrition، بعد وليت نخدم في معناها حل coworking space معاه. Donc كنا بعاد على الاخر على ال domaine تاع ال digital، وبعد بشوي بشوي من الاول pratiquement فما شهر وشهر ونص خدمه تعرفنا وقتها على عبد الكريم وبدينا وقتها نفهم واش معناها digital. وبالحق كان الفضل عبد الكريم وال SMC ونسرين والاولاد نتاع معناها ال club تاع ال SMC الكل اللي برسمي عاونونا que ce soit في ال communication تاعنا احنا، عاونونا حتى باش نجمنا معناها نظهروا اكثر في les réseaux sociaux تاع تونس والكل. ومن غاديك جاي دورنا احنا كيفاش باش نعاونوا ال communauté نتاع ال digital باش ينجموا que ce soit يديفلوبيو les business نتاعهم، يوصلوا لاكثر عباد وكل شيء. خاطر كيما نعرفوا انسان يخدم في ال domaine تاع ال digital pratiquement شنو يستحق؟ Connexion باهيه، بلاصه calme وهذا وين ينجم يخدم فيها tranquillement و PC نتاعو. وال coworking space تصور احسن بلاصه تنجم توفر les معناها les conditions هذوما. وغاديك بدات معناها حتى احنا مثلا من بعد في بشوي بشوية حتى تحسنا وعملنا amélioration لل espace نتاعنا وزدنا que ce soit في l'ameublement ولا في l'aménagement، حسنا في برشا حاجات dans le but باش نوفروا les conditions هذوما اللي نجم يخدم فيهم digital marketeur. En plus الحاجة الثانيه، à part le fait انه فما espace calme و connexion باهيه و l'équipement nécessaire والكل باش نجم يخدم un digital marketeur avec un coût réduit par rapport انه باش يمشي يعمل un bureau ولا باش يمشي que ce soit ولا حتى كان باش يخدم في الدار، خاطر pratiquement كي باش يخدم في الدار باش يلقى les conditions ما نجمش يعطي ال rendement باهي. نتصور فما برشا فينا جرب انه période معينة انه يقعد يخدم في الدار وكل، pratiquement ما تنجمش، معناها باش تلقى روحك.